шкул, эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ҫутӑ кун-ҫул, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫитӗнӳсем, ку шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсене пире пӗлӳ панишӗн, ырра вӗрентнишӗн тав тӑватпӑр. Туҫари вӑтам шкулта вӗренетӗп. Вӑл манӑн тӑван шкул. Пирӗн шкулта ырӑ кӑмӑллӑ та ӑслӑ вӗрентекенсем ӗҫлӗҫ. Туслӑ та пултаруллӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Шкулти вӗренӳ кабинечӗсем таса, ҫутӑ, пысӑк. Кашни кабинетра интернет, компьютер пур. Физкультура урокӗсем спортзалта тата стадионта иртеҫҫӗ. Мана хамӑн тӑван шкулта вӗренме килӗшет. Пирӗн иккӗмӗш кил. Шкулта эпир нумай вӑхӑт ирттеретпӗр. Уроксенче пӗлӳ илетпӗр, тӑхтавсенче канатпӑр. Шкул пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Кунта пирӗн кӑмӑл ҫирӗпленет. Шкул пире хамӑр тӗллӗн аталанма май парать, ушкӑнпа ӗҫлеме вӗрентет. Шкулта ирттернӗ ҫулсем пирӗн асра юлӗҫ. Родная школа, несмотря ни на что, оставайся современной, отлично оснащенной, стабильным местом для всестороннего развития личности. Шкул вӑл пирӗншӗн аслӑ ҫулсене тухма пулӑшакан пӗрремӗш кил. Унта лайӑх, ӑшӑ пулсан, пирӗнпе яланах кӑмӑллӑ пулсан эпир тӗрӗс ҫул патне утатпӑр. Туҫа шкулӗнчи вӗренекенсем ачасене пулӑшаҫҫӗ, тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Пирӗн Туҫа шкула ҫитекен шкул ҫук. Пирӗн шкулта пурте пур. Ҫирӗп пӗлӳ пама пӗлекен учительсем, шкула ӑшӑ, ҫутӑ тума тӑрӑшакансем. Тав сӑмахӗ калатӑп вӗсене. Тӑван шкула эпӗ ӗмӗрне те манмастӑп. Пӗрремӗш хуйхӑ, савӑнӑҫ, юрату пурте шкул стени хушшинче иртеҫҫӗ. Пирӗн шкул тӗрлӗрен традицисемпе пуян. Ҫулсерен мӗнле кӑна уяв иртмест-ши кунта? Ҫапах та мана унӑн пуласлӑхӗ интереслентерет. Еплерех пулӗ-ши вӑл 10, 20 ҫултан? Пире ун чухне те паянхи пекех хамӑр юратнӑ учительсем кӗтсе илеҫҫӗ-ши? Чтобы у этих стен, в которых живут знания, был повод для гордости своими учениками и их преподавателями. Эпӗ Туҫа шкулӗнче вӗренетӗп, питӗ савӑнатӑп. Кунта пирӗн пур енчен те лайӑх. Вӗренекенсем пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Учительсем ҫирӗп пӗлӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Маншӑн юратнӑ-юратман предмет ҫук. Эпӗ пӗтӗм предмета пӗр пекех юрататӑп. Вӗрентекенсене вара пире ҫапла чӑтӑмлӑн вӗрентнӗшӗн тав сӑмахне калатӑп. Чтобы школа, ее педагоги и выпускники становились образцом подражания и гордостью нашего района.